Yo maté a mi hermano la noche en que lo vi besar a un hombre en la playa de las Almadrabillas. Bajo la luna llena que iluminaba Almería como un reflector acusador. No con mis manos. Claro. Pero con mi silencio. Que era más afilado que cualquier navaja de los pescadores del muelle. Y lo peor es que, mientras su cuerpo se rompía en pedazos invisibles, yo me quedé allí, fingiendo que nada pasaba. Porque en esta familia, el amor de verdad siempre termina ahogado en el mar. El sol de Almería quema como un hierro al rojo en julio. Pero esa noche de agosto el aire era espeso, cargado de sal y de secretos que no se dicen en voz alta. Yo, Eduardo, tenía 22 años y acababa de terminar mi primer año en la Universidad de Granada. Estudiando ingeniería porque mi padre decía que era lo único que un hombre de verdad podía hacer para no terminar mendigando en las calles. Regresé a casa en el viejo Seat de mi madre, con el maletero lleno de libros que nunca abrí del todo. Y el corazón latiendo con una culpa que ni siquiera podía nombrar. Almería no es Madrid ni Barcelona, aquí. En esta ciudad de plásticos y tomates bajo invernaderos infinitos. La gente vive con los ojos entrecerrados, midiendo cada mirada como si fuera un puñado de euros en el mercado de la Plaza de las Flores. Mi hermano Carlos era 3 años mayor que yo. El hijo perfecto en apariencia, alto, con el pelo negro ondulado que heredamos de nuestra abuela andaluza. Y unos ojos verdes que parecían robarle el color al mar de Cabo de Gata. Trabajaba en el puerto, descargando contenedores de fruta para exportar a Europa. Y volvía a casa oliendo a sudor y a libertad contenida. Desde niños éramos inseparables, él me enseñaba a saltar las olas en la playa del Zapillo. Yo le cubría cuando robaba cigarrillos del kiosco de la esquina. Pero en los últimos meses, algo había cambiado. Carlos llegaba tarde, con excusas que olían a mentiras piadosas. Y sus risas se habían vuelto cortantes, como si riera para no gritar. Nuestra familia era un castillo de arena a punto de desmoronarse. Padre Manuel era capataz en una finca de vid en el desierto de Tabernas. Un hombre de manos callosas y palabras secas, que citaba la Biblia como si fuera el contrato laboral de Dios. Un hombre es lo que hace, no lo que siente, repetía mientras cenábamos gazpacho aguado y pan duro. Madre Rosa era la costurera del barrio, con dedos que volaban sobre la máquina de coser como pájaros asustados. Y un corazón que latía al ritmo de las deudas que nunca acababan de pagarse. Y luego estábamos nosotros, los hijos, los que debían perpetuar el nombre de los López en esta tierra árida donde el sol castiga a los débiles. Aquella noche, después de la cena en la que padre había gruñido sobre esos maricones de la tele que corrompen a la juventud, salí a dar una vuelta por la playa. El calor no me dejaba dormir. Y el ruido de las olas era el único que calmaba el nudo en mi estómago. Caminé descalzo por la arena, sintiendo los guijarros clavarse como recordatorios de que nada en la vida es suave. Fue entonces cuando lo vi, Carlos. De espaldas, con los brazos alrededor de un tipo que no conocía. Un moreno de hombros anchos que parecía un turista de los que vienen en verano a surfear. Se besaban con una urgencia que me heló la sangre. Como si el mundo se acabara en ese instante. No era un beso de amigos, era hambre. Era verdad. Era todo lo que yo había fingido no ver en las miradas perdidas de mi hermano cuando padre hablaba de hombres de verdad. Me quedé paralizado, el corazón martilleándome en los oídos como el rugido de un tractor en la finca. ¿Cuánto tiempo estuve allí? Segundos. Minutos. Carlos se separó primero, riendo bajito.
y el otro le susurró algo al oído que lo hizo sonrojar. Entonces, como si el destino fuera un sádico con sentido del humor, Carlos giró la cabeza y me vio. Sus ojos se abrieron como pozos negros. Y en ese momento, supe que el secreto que habíamos construido entre sombras acababa de romperse como una ola contra las rocas. Corrí de vuelta a casa sin mirar atrás. El sabor de la bilis subiéndome por la garganta. Me metí en la cama, fingiendo dormir cuando oí la puerta principal chirriar a la 1 de la madrugada. Pasos en el pasillo. El crujido de la madera vieja. Carlos entró en mi habitación sin llamar. Como cuando éramos niños y compartíamos miedos bajo las sábanas. Se sentó al borde de la cama. Y su voz salió ronca. Como arena en la garganta, Edu. ¿Me viste? Asentí en la oscuridad, sin atreverme a encender la luz. El silencio se estiró como una cuerda a punto de partirse. ¿Vas a decírselo a padre?, preguntó. Y en su tono no había súplica. Solo resignación. Como si ya supiera la respuesta. Yo. El hermano menor. El que siempre había seguido sus pasos. Mentí por primera vez en voz alta, ¿no? Carlos. No se lo diré. Pero en mi mente. Las palabras de padre resonaban como un eco, si uno de los míos es de esos. Lo echo a la calle sin mirar atrás. Y yo. Cobarde. Elegí el silencio. Los días siguientes fueron un baile de máscaras en la casa de los López. Carlos actuaba normal, desayunaba café con leche y tostadas. Bromeaba sobre el calor que hacía que los tomates se pudrieran en las plantas. Pero yo veía las grietas, las ojeras que no se iban con el sueño. La forma en que evitaba mirar a padre a los ojos durante la cena. El temblor sutil en sus manos cuando madre le servía el plato. Yo. Por mi parte, me hundía en una culpa que me comía vivo. ¿Por qué no lo defendí? ¿Por qué? En lugar de abrazarlo. ¿Me callé como un niño asustado? Almería en verano es un horno que cuece los secretos hasta que estallan. El barrio de la pescadería. Donde vivíamos en una casa de 2 plantas con balcón oxidado. Bullía de chismes, la vecina del tercero había pillado a su marido con la frutera. El cura de la iglesia de San Sebastián predicaba contra los pecados de la carne como si el diablo anduviera suelto por las calles empedradas. ¿Y nosotros? En medio de todo. Fingiendo ser la familia ejemplar. Padre me preguntaba por mis estudios. Madre me cosía camisas que olían a jazmín. ¿Y Carlos? Carlos empezaba a desvanecerse. Una tarde. Mientras padre estaba en la finca y madre en el mercado. Lo encontré en el sótano. Revolviendo cajas polvorientas de fotos familiares. Busco algo. Dijo sin mirarme. Su voz un hilo tenso. ¿Qué? Insistí. Y él se giró con una foto en la mano, nuestra abuela. Sonriendo en una playa de los años 60. Con un brazo alrededor de una mujer que no era nuestro abuelo. ¿Pruebas? Murmuró. De que no somos los primeros en tener secretos en esta familia. Supe entonces que no era solo su secreto, era el nuestro. El de todos los que nos callamos por miedo al mar que nos traga. Pero el miedo es un veneno lento. Y en aquellos días, yo lo bebía a sorbos. Imaginaba cómo sería contárselo a padre. Ver su rostro endurecerse como la tierra agrietada del desierto. O peor, no decir nada y ver a Carlos marchitarse como las vides en sequía. Almería. Con su sol implacable y sus noches de estrellas indiferentes. Se convertía en el escenario de mi propia tragedia, el hermano que vio demasiado y no hizo nada.
Y en el fondo, una voz susurraba que, tal vez, mi silencio no era protección, sino la primera piedra de un derrumbe inevitable. Las semanas se arrastraron como las sombras alargadas de los invernaderos en el poniente, cubriendo todo con una penumbra que ahogaba la luz. Carlos y yo no hablábamos de aquella noche en la playa, era como si hubiéramos firmado un pacto tácito con la sal del mar. Pero el peso de lo no dicho nos aplastaba. Él seguía yendo al puerto al amanecer, volviendo con el cuerpo magullado por los fardos de fruta y el alma hecha trizas por dentro. Yo, en cambio, pasaba las tardes en la biblioteca pública de la Avenida del Mediterráneo, fingiendo estudiar ecuaciones que se me escapaban como arena entre los dedos, mientras mi mente repasaba una y otra vez la curva de los labios de aquel desconocido besando a mi hermano. La familia, ajena en apariencia, tejía su red de expectativas invisibles. Padre, con su bigote grisáceo y su gorra de los años de jornalero, me clavaba miradas evaluadoras durante las comidas. ¿Ya tienes novia en Granada? ¿Edu? ¿No querrás acabar como tu hermano? Soltero y sin herederos. Carlos bajaba la vista al plato, removiendo el potaje de garbanzos con una cuchara que tintineaba como un aviso. Madre intervenía con su voz suave, como el rumor de las olas en la cala de en medio. Déjalo, Manuel. Los chicos tienen tiempo. Pero en sus ojos, yo veía el miedo, el de una mujer que había casado joven, parido 2 hijos y cosido sueños rotos en camisones ajenos. Yo era el puente, el que debía mantener el equilibrio. Sí. Padre. Hay una chica en la facultad. Mentía, recordando a María, la compañera de clase con pecas y risa fácil, que me había invitado a un café pero que yo rechacé porque mi cabeza estaba en otra parte. En Carlos. En cómo, desde niños, él había sido mi escudo, cuando los niños del colegio me llamaban flacucho por mi complexión delgada. Carlos les partía la boca con puños que dolían más por la rabia que por la fuerza. Ahora, era yo quien debía ser el escudo. Pero mis brazos temblaban. El primer golpe sutil llegó una mañana de septiembre, cuando el calor empezaba a ceder y Almería se vestía de vendimia. Padre encontró un paquete de condones en el bolsillo de la chaqueta de Carlos, olvidado tras una noche de copas en el bar El Pirata. No eran suyos, juró Carlos. Pero la duda se plantó como una espina en el pie. Condenado vago. Gastas el dinero en puterías en lugar de ahorrar para una casa propia. Bramó padre, lanzando la chaqueta al suelo de la cocina. Madre se llevó las manos a la boca. Y yo, desde el umbral, sentí el aire espesarse. Carlos no dijo nada, solo recogió la prenda y salió dando un portazo que retumbó como un trueno en el desierto. Esa noche, lo esperé despierto en el balcón, fumando un cigarrillo robado que me quemaba la garganta. Llegó al alba, con el olor a ron y a mar. No es lo que piensas, murmuró sentándose a mi lado. Pero sus ojos decían lo contrario. Le conté sobre la foto de la abuela, sobre cómo quizás ella también había amado en las sombras. El río. Amargo, la abuela se casó con el abuelo por obligación. Edu. Igual que todos aquí. Pero yo no puedo fingir más. Y entonces, en un arrebato que me sorprendió incluso a mí, le pregunté, ¿quién era él? El de la playa. Carlos se tensó, como un cable a punto de romperse. Se llama Javier. Trabaja en un hotel en Roquetas.
No es nada serio. Solo aire para respirar. Aire. Esa palabra se me clavó como un anzuelo. En Almería, donde el viento del levante trae arena del Sáhara y seca la piel hasta el hueso. El aire es lo único gratis. Pero para Carlos, era un lujo robado. Empecé a notarlo en los detalles, las llamadas que cortaba cuando padre entraba en la habitación. Las camisas planchadas con un cuidado excesivo. Las noches en que salía a correr y volvía con los labios hinchados. Yo, en mi cobardía, lo cubría, está entrenando para el equipo de fútbol del barrio. Madre. Pero cada mentira era una capa más de plomo sobre mi pecho. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta. En el trabajo, los compañeros del puerto empezaron a cuchichear, el Carlos López anda muy juntito con ese camarero del hotel. No. Él lo ignoraba. Pero yo lo veía en su postura encorvada al volver a casa. En cómo evitaba los espejos como si su reflejo fuera un enemigo. Una vez, en la ducha compartida del puerto, lo supe porque lo pillé cambiándose a hurtadillas. Vi las marcas, moretones en las costillas. No de los fardos, sino de un puñetazo en una pelea de bar. ¿Quién? Le exigí mientras le untaba yodo en la cocina. A madre ausente. Un idiota que oyó rumores. No es nada. Pero era todo, la ciudad que lo vigilaba. La familia que lo asfixiaba. Y yo. Testigo mudo. Intenté ser el hermano que merecía. Le llevé a Cabo de Gata un domingo. Fingiendo una excursión de hermanos. Conduje el coche de padre por la carretera polvorienta. Con el viento azotando las ventanillas abiertas. Aparcamos cerca de las Archis, donde las rocas volcánicas se alzan como guardianes antiguos. Caminamos hasta el agua turquesa. Y allí, con el mar lamiendo nuestros pies, Carlos se abrió como una ostra partida. Quiero irme. Edu. A Madrid. O a Valencia. Donde no me miren como a un bicho raro. Sus palabras eran un río desbordado, hablaba de Javier. De cómo sus besos eran como el primer trago de agua fría en el desierto, de la soledad que lo carcomía desde la adolescencia. Cuando descubrió que sus sueños nocturnos no eran como los de los otros chicos del barrio. Yo escuchaba. Con el sol quemándome la nuca. Y sentía una envidia punzante que me avergonzaba. Envidia de su valentía. De su verdad. Mientras yo me ahogaba en medias verdades. Quédate un poco más. Le supliqué. Yo te cubro. Encontraremos una forma. Pero en el fondo. Sabía que era egoísta, temía quedarme solo en esa casa. El último López en pie. Cargando el peso de un padre que me moldearía a su imagen. Al volver. El cielo se había oscurecido. Y la lluvia rara de Almería empezó a caer. Lavando las calles de sal. En casa. Padre nos esperaba con los brazos cruzados, 2 horas de excursión, y volvéis oliendo a pecado. ¿Qué hacéis? Carlos mintió por mí. Y yo dejé que lo hiciera. Esa noche. Solo en mi cama. Lloré por primera vez desde que era niño. Sabiendo que el dique se agrietaba. Y pronto. El mar nos arrastraría a todos. Octubre trajo el levante. Ese viento traidor que arrastra arena del desierto y enloquece a la gente de Almería como un demonio invisible. Las persianas de la casa golpeteaban contra las paredes. Y en mi cabeza. Los pensamientos se arremolinaban igual. ¿Cuánto tiempo más podíamos sostener esta farsa?
Carlos se estaba apagando, lo veía en la forma en que su risa se había convertido en un eco hueco. En como sus manos. Antes firmes como las redes de los pescadores. Ahora temblaban al servir el vino en la mesa. Yo intentaba compensarlo, le dejaba notas en el bolsillo de la chaqueta: eres más fuerte que este viento. Hermano. Pero eran palabras vacías. Como las promesas de lluvia que nunca caen. La rutina familiar era una jaula dorada por el sol poniente. Mañanas de café negro y noticias en la radio. Donde el locutor hablaba de la crisis económica y de valores tradicionales que se perdían en las ciudades grandes. Padre asentía. Masticando su pan con tomate: por eso hay que quedarse aquí. En la tierra que nos vio nacer. ¿Fuera? Todo es Sodoma y Gomorra. Carlos se excusaba y salía temprano. Pero yo me quedaba. Absorbiendo el veneno gota a gota. Madre. Con su intuición de mujer que ha visto demasiados silencios. Me acorralaba en la cocina: ¿qué le pasa a tu hermano? ¿Edu? Come menos que un pájaro. Yo sonreía. Forzando la naturalidad: estrés del trabajo. Mamá. Pasará. Pero no pasaba. Javier empezó a aparecer en los bordes de nuestra vida como una sombra tentadora. Una noche. Carlos lo trajo a casa, un amigo del puerto. Dijo. Y lo sentamos en el salón con una cerveza fría. Javier era todo lo que Almería admira y teme: moreno. Con tatuajes de anclas en los brazos y una sonrisa que cortaba como el viento siroco. Charlaron de fútbol. Del Real Betis contra el Almería. Pero yo veía las miradas que se robaban. Rápidas como chispas en la oscuridad. Padre entró inesperado. Oliendo a tierra y a sudor. Y el aire se congeló. ¿Quién es este? Gruñó. Midiendo a Javier como a un ladrón. Un compañero. Nada más. Balbuceó Carlos. Y Javier se levantó. Educado, encantado. Señor. Buenas noches. Pero en la puerta. Su mano rozó la de Carlos un segundo de más. Y yo juré que padre lo notó. Al día siguiente. La tormenta estalló en la finca. Padre volvió temprano. Con la cara roja como los tomates maduros. Y arrastró a Carlos al patio trasero. Yo lo seguí desde la ventana. El corazón en la garganta. Eres una vergüenza. Vociferaba padre. Blandiendo un cinturón viejo como una serpiente. La gente habla. Hijo de puta. ¿Crees que no sé lo que haces con ese maricón? Carlos no se defendió, solo agachó la cabeza. Recibiendo los golpes en los hombros como penitencia. Pide perdón. Cambia. O te echo como a un perro. Madre lloraba en la cocina. Susurrando avemarías. Y yo. Yo me quedé allí. Paralizado. Con las uñas clavadas en las palmas hasta sangrar. Cuando padre se fue al bar a ahogar su rabia en anís. Bajé al patio. Carlos estaba sentado en el suelo. La camisa rota. La piel marcada como un mapa de dolor. Déjalo. Edu. Murmuró cuando intenté abrazarlo. Es su forma de amar. Cree que me salva. Pero sus ojos estaban vacíos. Como el desierto después de la lluvia, todo prometía. Nada quedaba. Aquella noche. Mientras madre le curaba las heridas con vinagre y trapos. Juré en silencio que encontraría una salida. Empecé a revolver el sótano. Como él había hecho, cartas amarillentas de la abuela.
Fotos borrosas de tíos que se fueron a Francia sin volver. En una caja. Hallé un diario, páginas garabateadas en los 60. Hablando de ella. De besos robados en las dunas de las negras. Pruebas. No de escándalo, sino de humanidad enterrada. Se las mostré a Carlos al día siguiente. En la playa del Fundo 3. Donde el mar era un espejo roto. Leí en voz alta, hoy la vi de nuevo. Y supe que Dios no castiga el amor. Solo los hombres lo hacen. Él tocó el papel como si fuera sagrado. Y por primera vez en meses. Vi una chispa en sus ojos. Si abuela pudo esconderlo. Yo también. Pero no quiero esconderme. Edu. Quiero gritarlo. Hablamos horas. Planeando, ahorrar dinero del puerto. Buscar un piso compartido en la capital. Javier vendría con él. Y yo. Yo los cubriría hasta el final. Pero el viento del levante trae traiciones. Una semana después. En el mercado. Oí a la vecina del 4 susurrar a madre, cuidado con tu Carlos. Rosa. Lo vieron con un hombre en el hotel. Madre palideció. Y al volver a casa. Sus ojos me buscaron como un salvavidas. ¿Es verdad? ¿Eduardo? Tu hermano. Negué con la cabeza. Pero el daño estaba hecho. Aquella cena. El aire estaba cargado de electricidad estática. Padre comía en silencio. Cuchillo y tenedor como armas. Carlos intentó bromear sobre el tiempo. Pero padre lo cortó, basta de tonterías. Mañana hablamos como hombres. Y en su voz. Oí la sentencia. Esa noche. No dormí. Caminé por las calles empedradas del barrio. Pasando por la iglesia donde el cura predicaba domingos de fuego y azufre. Almería dormía. Pero sus secretos velaban. Volví al amanecer. Y encontré a Carlos empacando una mochila en su habitación, camisetas. Fotos. El diario de la abuela. Me voy hoy. Dijo. Sin drama. Solo hecho. Javier me espera en la estación de tren. Lo abracé entonces. ¿Fuerte? Sintiendo su corazón latir contra el mío. Te quiero. Hermano. No dejes que te rompan. Él sonrió. Triste, ya lo hicieron. Pero tú quédate. Algún día. Entenderán. Lo vi marchar por la ventana. Silueta recortada contra el sol naciente. Y algo en mí se quebró. No era solo su partida, era la certeza de que mi silencio lo había empujado al borde. Padre se enteró esa misma mañana. Cuando Carlos no apareció para el desayuno. El grito que soltó fue como un terremoto, ese traidor. Maldito sodomita. Que se pudra en el infierno. Madre sollozó en el suelo. Y yo. De pie en medio. Sentí el mundo inclinarse. ¿Se fue? Padre. Por tu culpa. Las palabras salieron solas. Afiladas como vidrio. Él me miró. Incrédulo. Y por primera vez. Vi miedo en sus ojos, el miedo de un hombre que pierde lo que más quiere. Aunque no lo admita. El día se disolvió en un borrón de lágrimas y acusaciones. Madre me suplicó que lo trajera de vuelta. Padre maldijo el nombre de Dios y de los López. Yo me encerré en el sótano. Con las pruebas en las manos. Y juré que no acabaría así.
Carlos se había ido. Pero yo me quedaría, no para fingir, sino para desenterrar la verdad que nos había enterrado a todos. Noviembre envolvió Almería en un manto de niebla marina. Esa bruma que sube del Cabo de Gata y borra los contornos como si el mundo quisiera olvidar sus pecados. La casa de los López era un mausoleo, madre cosía en silencio. Con los ojos hinchados como ostras abiertas, padre se hundía en botellas de tinto del desierto. Volviendo tarde del bar con pasos torpes y murmullos de arrepentimiento que nunca verbalizaba. Yo. Eduardo. Me convertí en el fantasma que los mantenía a flote, cocinaba ajo blanco frío para las cenas mudas. Pagaba las facturas con mi beca de la universidad. Y por las noches, cuando el viento aullaba, revolvía el sótano como un arqueólogo en ruinas. Carlos llamaba una vez por semana. Desde una cabina en Madrid, no tengo móvil aún. Para ahorrar. Decía. Su voz sonaba lejana. Pero viva, estoy bien. Edu. Javier y yo encontramos un piso en Lavapiés. Cerca de bares con banderas arcoíris. Es libertad. Yo escuchaba. Con el receptor pegado al oído como un salvavidas. Y le contaba edulcoradas versiones de la casa, madre te echa de menos. Padre. Trabaja mucho. Mentiras piadosas que nos unían como hilos invisibles. Pero colgaba con un vacío en el pecho. Sabiendo que su escape era mi cárcel. Empecé a coleccionar pruebas no solo del pasado, sino del presente. Fotografías robadas del álbum familiar, padre joven. Abrazando a un primo que se fue a Barcelona por trabajo y nunca volvió. Con una mirada demasiado tierna para ser solo parentesco. Cartas de la abuela. Ocultas en el forro de una maleta vieja, Manuel. Tu padre no entiende. Pero el amor no elige forma. Cuida de Rosa. Ella lo merece más que yo. Y luego. Lo más doloroso, un recorte de periódico de los 80. Sobre un escándalo en el puerto. Donde un trabajador fue linchado por ser maricón. El nombre del capataz, Manuel López. Mi padre. Testigo mudo en la foto granulosa. Cada hallazgo era un corte. Pero me impulsaba. Hablé con la vecina del 4. ¿La chismosa? En el tendedero, ¿recuerdas al tío de Carlos? ¿El que se fue? Ella chasqueó la lengua, ¿sí? El pobre. Tu padre lo echó por lo mismo. Decían que era débil. Pero todos sabíamos. Sus palabras eran veneno dulce. Confirmando lo que temía, no era solo Carlos, era una herencia de silencios rotos. Llevé las pruebas a un café en el Paseo de Almería. Bajo las palmeras que susurraban secretos. Y las fotografié con mi teléfono viejo. Enviándoselas a Carlos en mensajes codificados, recuerdos del mar. Cuídate. Padre notaba mi distancia. Mis ausencias al sótano. Una noche. Me acorraló en el pasillo. Con aliento a anís, estás igual que tu hermano. Edu. Tramando algo. ¿Quieres irte tú también? Su mano en mi hombro era pesada. No de ira, sino de súplica disfrazada. No. Padre. ¿Solo? Extraño a Carlos. Él se apartó como si quemara. Murmurando, ese chico se pudrió solo. No lo nombres. Pero en sus ojos vi el abismo, el de un hombre que había enterrado su propia juventud bajo capas de machismo andaluz. Forjado en fincas donde los hombres no lloran. Madre era el puente frágil. Una tarde. Mientras planchaba mi camisa para la universidad.
Me confesó, tu abuela me contó una vez que amó a una mujer en su juventud. No lo digas. ¿Rosa? Me suplicó. Manuel no lo entendería, punto. Lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas. Si Carlos es como ella. Lo echamos para siempre. La abracé entonces. Por primera vez en años. Y susurré, no. Mamá. Lo traemos de vuelta. Pero primero. Hay que limpiar la casa. Le mostré el diario. Y ella lo tocó como reliquia. Sollozando, Dios nos perdone. El turning point llegó como un golpe de mar en invierno, inesperado. Demoledor. Era diciembre. El viento poniente azotaba las persianas. Y recibí una llamada de Carlos, Edu. Javier me dejó. Dice que no aguanta la distancia. Que soy, demasiado andaluz. Demasiado herido, punto. Su voz se quebró. Y yo oí el eco de un sollozo ahogado. Vuelve a casa. Le supliqué. He encontrado cosas. Sobre nosotros. Colgó prometiendo pensarlo. Pero al día siguiente. Nada. Llamadas mudas. Mensajes sin respuesta. Corrí al puerto. Preguntando por él a los compañeros, se largó a Madrid de verdad. Chaval. Pero oí que lo pillaron en una redada de maricas en un bar. Nada grave. Pero. Duele. El mundo se inclinó. Corrí a casa. Las pruebas en una carpeta improvisada bajo el brazo. Y encontré a padre en la cocina. Con una carta en la mano, de Carlos. Corta y afilada, no puedo volver. No soy lo que queréis. Adiós. Padre la arrugó. Los nudillos blancos, maldito. Lo mataré. Pero en su rabia. Vi lágrimas. Las primeras que le conocía. Madre gritó. Y yo. Yo exploté. Saqué la carpeta. La tiré sobre la mesa, míralo. No es solo él. Somos todos. Fotos. Cartas. Recortes, el primo. La abuela. El escándalo del puerto donde padre había callado. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el viento. Padre hojeó las páginas. Su rostro una máscara de ceniza. ¿Esto? Es verdad, balbuceó. Asentí. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Madre se arrodilló. Tocando la foto de la abuela, lo sabía. Manuel. Pero callé por ti. Él se hundió en la silla. Viejo de repente. Y murmuró, yo. Eché al primo. Pensé que era lo correcto. Dios. ¿Qué he hecho? Lágrimas rodaron por su barba. Y por primera vez. Vi al hombre detrás del capataz, vulnerable. ¿Roto? Yo me quedé de pie. Las piernas temblando. Sintiendo el dolor como una ola que me arrastraba, por Carlos. Por la familia que habíamos perdido. Por el niño en mí que aún quería creer en finales felices. No hubo abrazos esa noche, solo silencio. Pesado como la niebla. Pero en ese vacío. Algo se rompió, el muro que nos separaba. Llamé a Carlos al amanecer. Con la voz ronca, vuelve. O si no. Ven a visitarnos. Hay que reconstruir. Él dudó. Y luego, está bien. Pero no prometo nada.
Colgué. ¿Exhausto? Sabiendo que el abismo se había abierto. Y ahora tocaba saltar. Enero en Almería es un espejismo, el sol promete calor. Pero el viento del este muerde como un lobo hambriento, recordándonos que el desierto no perdona errores. La casa de los López se había convertido en un campo minado de verdades a medias. Padre evitaba mis ojos durante el desayuno. Madre rezaba más fuerte en la iglesia de los Remedios. Y yo navegaba entre ellos como un barco sin timón, esperando el regreso de Carlos. Las pruebas que había desenterrado yacían en la mesa del salón como acusaciones mudas, la carpeta abierta, invitando a la reflexión que nadie verbalizaba. Pero en el aire flotaba una tensión nueva. Eléctrica. Como antes de la tormenta que barre los invernaderos. Padre empezó a cambiar de formas sutiles, casi imperceptibles al principio. Dejó de ir al bar El Pirata tan a menudo. En su lugar, se sentaba en el patio con un libro viejo de la abuela, poemas de Lorca. Irónicamente, el del verde que te quiero verde. Una noche, mientras cenábamos salmorejo y huevos fritos, murmuró, Eduardo. ¿Crees que tu abuelo sabía? De tu abuela. Lo miré, sorprendido por la vulnerabilidad en su voz. Y asentí, probablemente. Pero la amó igual. Él bajó la vista. Removiendo el plato, yo eché al primo porque temía que la familia se rompiera. Como ahora. Era lo más cerca de una disculpa que había oído. Y lo guardé como un tesoro frágil. Madre. Por su parte, cosía banderas blancas, llamó a tías lejanas en Sevilla, preguntando por historias familiares que nunca se contaron. Hay más como Carlos. Manuel. Me confesó después. En el pueblo de tu abuela. Una prima se fue a vivir sola a las dunas. Nadie la juzgó. Sus palabras eran bálsamo. Pero el vacío de Carlos era una herida abierta. Yo soñaba con él, besos en la playa, moretones en el puerto, su mochila al hombro marchando hacia un tren que lo devoraba. Despertaba sudando, con el teléfono en la mano, marcando números que no contestaban. El clímax se gestó en una tarde de lluvia torrencial. Esa rara bendición que inunda las ramblas y lava las culpas. Carlos llegó sin aviso, empapado hasta los huesos, con una maleta raída y los ojos hundidos como pozos. Golpeó la puerta con puños débiles. Y cuando la abrí, se derrumbó en mis brazos, no puedo más. Edu. Madrid es libertad. Pero duele tanto. Lo llevé adentro, goteando sobre el azulejo. Y madre lo vio primero, corrió, abrazándolo como a un niño perdido. Hijo. Dios mío. Padre estaba en la finca. Pero oímos el SEAT rugir en la calle minutos después. El salón se convirtió en un rin invisible. Padre entró, chorreando barro. Y se detuvo al verlo, Carlos. Sentado en el sofá, con la cabeza gacha. El silencio se estiró como una cuerda de guitarra a punto de romperse. ¿Has vuelto?, dijo padre. No pregunta, sino afirmación ronca. Carlos levantó la vista. Desafiante por primera vez, sí. Pero no para fingir. Si me quieres aquí, acéptame como soy. Gay. Enamorado de hombres. No tu hijo perfecto. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando el aire. Padre se tambaleó.
apoyándose en la pared. Y yo vi el conflicto en su rostro, el machista andaluz contra el padre herido. «Eres mi sangre», rugió. Pero su voz se quebró. «No puedo. No sé cómo». Carlos se levantó. La maleta a sus pies como un ultimátum, entonces. «Déjame ir de nuevo». Pero esta vez. Para siempre. «No soy tu vergüenza, eres tú quien se avergüenza de amar». Madre sollozó. Interponiéndose, «Basta. Manuel. Mira lo que has hecho. Mira a tu hijo». Y entonces. Padre hizo lo impensable, se arrodilló. No ante Dios, sino ante Carlos. Y extendió la mano, «Perdóname». «No sé cómo. Pero. Aprende conmigo». No fue un abrazo cinematográfico, fue torpe. Con sollozos ahogados y hombros rígidos. Pero en ese gesto. Algo se liberó, el pus de años de represión. El veneno del silencio. Yo me quedé al margen. Testigo. Sintiendo las lágrimas calientes en mis mejillas. Carlos miró a padre. Y en sus ojos vino perdón inmediato. Sino la grieta de una posibilidad. «No es fácil», murmuró. «Pero por mamá. Por Edu. Lo intentaré». Hablamos hasta la medianoche. Con vino del desierto y recuerdos desenterrados, el primo que padre echó. Pero que envió postales años después, la abuela que amó en secreto y murió con una sonrisa. Las pruebas en la carpeta sirvieron de puente. No de arma. Javier llamó esa noche. «Desde Madrid, si tu familia te quiere de vuelta. Ve». «Pero yo. Te espero si vuelves». Carlos colgó con una promesa vaga. Y por primera vez. Vi esperanza en su postura, hombros rectos. Como el joven que saltaba a olas conmigo. Al día siguiente. El sol salió claro. Lavando la lluvia. Y salimos a la playa del Zapillo, los 4. Caminando en silencio al principio. Luego hablando. Padre admitió, «Temía perderte como perdí a mi hermano. El primo. Era como tú». Carlos tocó su brazo, «No me perderás. Solo. Ábrete». Fue el clímax no de gritos. Sino de verdades susurradas, el momento en que el corazón. Duno al límite. Elige latir en libertad. Yo. Que había guardado el secreto como un ladrón. Sentí el alivio como una ola que me eleva. No me ahoga. Pero sabía que la curación no era lineal, vendrían días de tropiezos. De vientos contrarios. Aún así. En esa playa. Con el mar testigo. Supimos que el derrumbe había pasado. Y lo que quedaba era reconstruir con manos temblorosas pero honestas. Febrero trajo la almendra en flor a los valles de Almería. Un manto blanco que cubría el desierto como una promesa de renacimiento. Frágil pero tenaz. La casa de los López respiraba de nuevo. Aunque con cicatrices visibles, cenas donde padre preguntaba por Madrid con voz tentativa. Madre que cosía camisas para Carlos con hilos de colores que antes evitaba. Y yo. Eduardo. Mediador en un baile que aún cojeaba. Carlos se quedó. Alquilando una habitación en el barrio pero cenando en casa. Trayendo a Javier en visitas cortas que empezaban tensas y acababan con risas forzadas sobre el acento andaluz. No era perfecto, padre aún fruncía el ceño ante las manos entrelazadas. Madre susurraba oraciones por toda la familia. Pero el silencio ya no era tumba. Sino pausa para respirar.
Yo volví a Granada a medias, viajando los fines de semana. Pero Almería me había marcado como el sol marca la piel, irreversible. En la universidad. Conté fragmentos a María, la de las pecas. Y ella me besó por primera vez en un banco del campus. Eres valiente, Edu. Por quedarte. Pero mi valentía era prestada. Robada de la de Carlos. Él. Meanwhile. Florecía, consiguió un trabajo en una cooperativa de turismo en Roquetas. Guiando paseos por las cuevas de Sorbas. Donde el eco amplifica verdades. Allí. En la oscuridad. La gente confiesa todo. Me dijo una noche. Con Javier a su lado en el balcón. Como nosotros ahora. El precio de la verdad se cobró en sombras sutiles. Padre tuvo un colapso en la finca, el corazón. Avisó el médico de la Cruz Roja. Estrés acumulado de años. Lo visité en el hospital de la universidad. Oliendo a desinfectante y a jazmín de madre. No fue por Carlos. Mintió. Pero sus ojos decían lo contrario. Fue por callar tanto. Le llevé la carpeta. Ahora con nuevas adiciones, una carta de Carlos. No de perdón. Sino de amor crudo, padre. Soy tu hijo. Gay o no. Soy el que salta a olas contigo. La leyó en voz alta. Voz temblorosa. Y al final. Sonrió débil, este chico. Es más hombre que yo. Semanas después. Salió. Más delgado. Pero con un brillo en los ojos, se unió a un grupo de apoyo en la parroquia. No para cambiar a Carlos. Sino para entenderse a sí mismo. Madre pagó su parte en sueños rotos, noches de insomnio donde lloraba por la abuela. Por las vidas calladas. Debería haber hablado antes. Confesaba mientras pelábamos patatas en la cocina. Pero en su dolor. Encontró fuerza, empezó a tejer bufandas arcoíris para una ONG local. Para los que se sienten solos. Decía. Carlos la vio una vez. Con ovillos de colores en el regazo. Y la abrazó, gracias. Mamá. Por ver colores donde otros ven gris. Carlos y Javier bailaban su propio tango, discusiones por celos, sigues atado a Almería. Reconciliaciones en la playa al amanecer. Una noche. Me los encontré en el Zapillo. Besándose bajo las estrellas. Y no huí, me uní. Sentándonos en la arena a hablar de futuros. Quiero una vida aquí. Dijo Carlos. Pero mía. Con banderas en el balcón. Javier Río, y yo. Contigo. Aunque el Levante me vuelva loco. Vi en ellos lo que yo anhelaba, no perfección. Sino autenticidad. Esa verdad que duele pero libera. Yo. Por fin. Empecé a vivir. Dejé la ingeniería a medias, no es para mí. Padre. Y me inscribí en literatura en la uni. Escribiendo cuentos sobre hermanos y mares secretos. María se convirtió en más que un beso, caminábamos por el Genil. Hablando de Lorca y de amores prohibidos. Tu historia es drama. Edu. Decía ella. Pero termina bien. Y tenía razón. En parte. La curación no fue un final, fue un comienzo torcido. Padre y Carlos discutían aún, no me toques el brazo así. Hijo. Pero terminaban con un abrazo. Madre colgó una foto de la abuela en el salón. Con su ella al lado. Borrosa pero presente. Y yo.
El que reunió pruebas y las lanzó como granadas. Encontré paz en el caos, el de una familia que se rompe y se recompone. Como las olas que erosionan las rocas de Cabo de Gata hasta darles forma nueva. Una mañana de primavera. Caminamos los 4 por la playa de las Almadrabillas. Donde todo empezó. El sol iluminaba el agua como un faro. Y Carlos, con la mano de Javier en la suya, miró al horizonte, ¿sabes? ¿Edu? Pensé que me ahogaría aquí. Yo sonreí, sintiendo la sal en los labios, pero nadamos. Hermano. Siempre nadamos. Padre carraspeó. Pero su mano en mi hombro fue firme, sí. Juntos. Y en ese instante, con el mar rugiendo su indiferencia eterna, supe que no hay finales perfectos. Solo vidas que se atreven a ser verdaderas. ¿Valió la pena el dolor? Cada moretón. Cada lágrima. Sí. Porque al final, lo que queda no es la destrucción, sino el eco de un beso bajo la luna. Recordándonos que el amor, en todas sus formas, es el único faro en la tormenta. ¿Y si hubiéramos callado para siempre? Hubiéramos sido fantasmas. Pero gritamos. Y el desierto floreció.